guys, kita dapat orderan yang kedua guys. Kita lah menuju apotik Enggal guys. Mantap guys. Langsung guys, kita langsung orderan yang kedua guys. Beli obat. Disorot ya guys? Sorot nggak? Kita nggak disorot lagi guys. Berangkat guys. Masuk ke apotik Enggal guys. Kita mau beli sirup obat. Mantap guys. Kita lanjut ke apotik Enggal Bandar Lampung guys, di Tanjung Karang. Kita mau beli obat sirup, obat batuk guys ya. Kita cek dulu obatnya berapa guys, nanti kita lanjut videonya guys.